الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها لأمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآية صدق الله العظيم Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı, ana ve babağa qarşı sayğılı olmaq aqqında olacaqtır. Muhterem musulmanlar, yaratılğanlarnıñ arasında eñ şerefli olğan ve adamlar arasında yaşağan insanlarnıñ bir-birine qarşı vazifeler bardır. Yüce dinimizge köre, Allahqa qulluqtan ve Rasulüllahqa, Rasulâllahqa, sevgiden soñ mukâfatı eñ balaban olğan amel ana-babağa sevgi ve sayğı köstermektir. Bunıñ içün Yüce Mevlâmız Quran-ı Kerimde kendisine qullıq etilmesini ve şirk qoşulmamasını emretken soñ, ana-babağa ürmet etilmesini, yahşılıq yapılmasını istey. Bu meselede Allahu Teala Quran-ı Kerimde böyle buyura, Rabbiñ tek kendisine qullıq etmemizni, ana-babamızğa da yahşılıq yapmamıznı emretti. Eger olardan biri ya da er ekisi seniñ yanıñda qart olsa, sakın onlarğa uf bile dep aytma, onlarğa açuvlanma, olarğa tatlı ve güzel söz ayt. Ashab-ı kiramdan biri Peyğamberimizge kelip, Ey Allahnıñ Rasulü! İnsanlar arasında yahşı davranmağa eñ çoq lâyıq olğan kimdir? dep soradı. Peyğamberimiz aleyhisselâm, Anamdır, dep buyurdı. Sahabe, Soñ kim? dep soradı. Peyğamberimiz aleyhisselâm, Anañdır, dep buyurdı. Sahabe kene Soñ kim? dedi. Peyğamberimiz aleyhisselâm, Kene anañdır, dep buyurdı. Sahabe kene Soñ kim? dep buyurdı. Peyğamberimiz aleyhisselâm, Soñ babam, dep ayttı. Doğmadan evel babasını, küçük yaşta anasını qayb etip, yetimlik ve öksüzlikni yaşağan Peyğamberimiz, cenkke qatılmaq içün kendisinden izin istegen bir sahabege, Anañ sağmı? dep sorağan ve böyle buyurğan, Sözlerime diqqat et, ananıñ ayağı tibine otur. Çünki cennet o yerdedir. Ananıñ yanından ayırılma, çünki cennet onıñ ayaqları astındadır. Peyğamberimiz bu tenbiyelerni yapqanda, özü de bu mevzuda bizlerge eñ güzel bir misal olğan. Hudeybiye ümresine ketken vaqıt Mekke-Medine arasında olğan Ebva köyüne barıp, Anasınıñ qabrini ziyaret etken ve qabrini elinden tüzeltken. Ve kene süt anası Halimenen er qarşılaşqanı vaqıt oña ediyeler bergen ve oturması içün cübbesini yerge sergen. Körüne ki, ana-babağa sayğı köstermek, ürmet etmek ve yahşılıq yapmaq Quran-ı Kerimniñ ayetlerinde ulvileşken, Peyğamber Efendimizniñ tilinde muqaddesleşken. Bu sebepten ana ve babağa ürmet köstermemek, olarğa yüreklerini incitecek şeyler aytmaq Allah ve Rasulünıñ emirlerine açıqtan itaat etmemektir. Musulman böyle bir hatağa tüşmez. Aziz musulmanlar, çoq yıllar yuqusız qalğan, aşamayıp aşatqan, kiymeyip kiydirgen, balasınıñ özüne bir toznıñ qonmasına razı olmağan bir ananıñ balam aytışındaki terin sıcaqlıqnı angi qalem yazar ve angi til añlatır? Balasınen körüşmek içün kün sayğan, bayramlarnı beklegen, birleşecegi künler ümmetinen, ümütinen yaşağan, bazı vaqıt bir telefon sesinen asreti çekken, balaları içün yaşlığı ketken ana ve babalarımız degilmi? Aziz cemaat, cennetke kitken yol ana ve babanıñ rizasından keçe. Unutmayıq, ana ve baba aqqı olarnı qartlar evine alıp barıp taşlanğan soñ o yerde olarnı ziyaret etmeknen tölenmeycek qadar balaban bir aq, keniş bir sevgi ve sayğı seli. Biz ana ve babamızğa nasıl areket etsek, bizim balalarımız da bizge öyle areket etecek. Ne bahtlı ki, ana ve babasınıñ duasını alğan kimselerde. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salâtu ve selâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşa'i vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.